de şeyi merak ediyorum ben. Çocuk ateşlendiği zaman vücut direnci de artarmış. Bağışıklık sistemi güçlenirmiş aynı zamanda. Tabii ki iyi bir şey değil kontrolsüz ateş ama bu doğru mu? Orada bir dereceye kadar. Yani vücutta bütün enzimlerin çalışması, mikrobu yok edebilmek için vücudun aktive olması 38,5 oradan geliyor. Koltuk altı 38, kulaktan 38,5 dereceye kadar olan ateşlerde aslında vücut için faydalı. Ama onun üstüne çıktığı zaman kendine zarar vermeye başlıyor. O yüzden ateş düşürücü. Hani şey de yanlış. Ya biz onu ilaç vermeyelim, kendi kendine yensin. Oraya gelmek istiyorum aslında. Vücut orada artık yenemiyor. Yenemediği için bizim dışarıdan ateş düşürücü de kısa bir destek vermek, ama şu da değil ya, hiç devamlı ateş düşürücü verelim. Hiç ateşi 37,5 olmasın. Yanlış. Demin dediğiniz gibi. Daha kontrollü gitmek lazım. Aynen. Peki şimdi çocukların öksürükleri var. Öksürük bir koruma mekanizması. Biraz önce de bahsettiniz. Şimdi öksürük ilaçları grubu altında 2 grup ilaç var. Biri bizim tabii ben şimdi ortopedistim ama şimdi tıp fakültesi zamanı diyorum, ekspektoran dediğimiz balgam sökücü. Bir de antitüsif dediğimiz öksürüğü durdurucu. Bu 2 ilaç şimdi bir taraftan baktığınızda biri öksürüğü artırıyor, öbürü öksürüğü kesiyor. Öksürük bir koruyucu. Peki burada hekimler bu süreçte ilaç seçimini yaparken nasıl yöneliyor? Yani siz göğüs hastalıkları uzmanı olarak hangi durumlarda öksürüğü kesme tarafındasınız? Hangi durumlarda öksürüğü arttırma tarafındasınız? Yani bizim ilk bakış açımız bir kere öksürüğün nedenini bulmak. Yani savunma refleksi. Peki bu öksürük neden normal bir savunma refleksi olmaktan çıkıp da hafiften düşman olmaya başladı bize? Neden bizim günlük hayatımızı aksatıyor? Onu bulmak. Eğer ona göre bir tedavi başlamak, astımsa, alerjik rinitse, sinüzitse, onun reflüyse onun tedavisini vermek. Ama bunun dışında ne yazık ki şu anda bu dediğiniz hem ekspektoranlar hem antitüsifler, yani beyne gidip öksürüğün yapan komuta eden merkezi durdurucu ilaçları hiç ne kanıt var haklarında, o yüzden de hani kullanılmasının bir faydası olduğuna dair elimizde bir veri olmadığı için önermiyoruz. Ama gerçek hayata bakıyorsunuz, hasta giriyor öksürük şurubu istiyor. Evet. Doktor da hekim de o zaman hani 1 yazmıyor, 2 yazmıyor, 3. de yazmaya başlıyor. Yani orada bilinçli tercihler çok önemli. Tabii son yıllarda böyle doğal olan yöntemlere bir kayış var. Doğal olduğu bilinen şuruplara kayış var. Ama ne yazık ki onlar da dahil olmak üzere elimizde hani bizim öksürükle ilgili bir sürü rehberler var. Dönüp dolaşıp geliyorsunuz, hiçbiri hakkında kanıt yok. Ne çok ilginç bulgu, 2 sene önce hem de çok iyi bir dergide yayınlandı. Bal. Balla ilgili olarak artık elimizde kanıt var. Bal, su, yani bunlar tabii aslında öksürük için. Anzer balı özellikle de. Yani Anzer'e de gerek yok. Çünkü Amerika'da yapmış. Orada Anzer'e ulaşamazlar. Bir de hani Anzer balının da fiyatları bayağı 900'ün üstünde diye biliyorum ben de. Tabii bulabiliyorsanız o da. Anzer piyasasını çok hani çocuğun öksürüğü geçerken babayı öksürtebilir. Peki maalesef son dakikalarımıza giriyoruz ama benim sormak istediğim bir sürü soru var. Birincisi, neden çocuklar ateşlendiği zaman buz ya da buna benzer şeyler konulmamalı? 2, bir dakika bir sürü sorularım var. Hemen bunu cevaplıyor, siz düşünün. Tamam. Siz sorun. Grip konusuna geleceğim. Vücudun bir şeyi var. Yani burada ısı merkezimiz var. O ısı ayarlıyor. Yavaş yavaş ayarlıyor. Orada çıktığı zaman metabolizma hızlandı. Siz buzla birdenbire düşürdüğünüz zaman çocukta ciddi anlamda yani havale riskini arttırıyorsunuz. Çocuk Allah böyle korusun. yani beyindeki düzen bozulmuş oluyor. Yavaş yavaş. Yani ılık suyla duş aldırmak, mesela soğuk suyla duş aldırmamak. Ya ben 3 kere kendim havale geçirmiş biri olarak. Çok geçmiş olsun. Küçük çocukken. Hocam maşallah çok iyisiniz, hem de 3 kere. 3 kere geçirdim. Maşallah. Ama buradan hani annem babama teşekkür ediyorum. Her Hakikaten. hastalandığımda yazık annem babam başımda böyle beklerlerdi bir şey olacak mı diye. Ama ateşli havalenin iyi yönü şu, aslında hiçbir şey bırakmaz. Hani Allah korusun ama yine de bıraktığı şey anne babada endişedir. Çocukta hiçbir şey olmaz eğer solunum yolunu kapatmıyorsa. Anne baba herhalde tansiyon hastası mı olur, kalp hastası mı olur? Ama yani birdenbire düşürmeye gerek yok. Yavaş yavaş. Ve bir de ateş açılmışken ateş bir kere yükseldikten sonra vücut ona bir kere alışıyor. Yani siz 39,5 olduysanız artık o hastalıkta artık siz havayla geçirmezsiniz. Çocuğunuz geçirmez. İçiniz rahat olsun.
Peki grip konusu var, bir de vitamin konusu var. Çocuklarımıza vitamin aşısı vurdurmalı mıyız? Grip aşısı. Grip aşısı vurdurmalı mıyız? Bir de bazı aileler çocuklara da vitamin vermeye başladılar. Bu sefer çocukların bağışıklık sistemi kendi kendine gelişemiyor. Bunun nasıl önünü alacağız? Grip aşısı Dünya Sağlık Teşkilatı'na göre 6 aydan sonra herkesin mutlaka yaptırması öneriliyor. Ama bizde ne oluyor? Mesela yaptırıyorsun. Hocam yaptırmasaydık keşke. Daha kötü oldu. Çünkü aşı kendi de canlı bir aşı. Kendi de Virüs veriliyor sonuçta. O yüzden hani benim bilimsel olmayan ama pratiğe dayalı önerimi söyleyeyim. Eğer çocuk ilk defa kreşe gidiyorsa, hani kreşe gidecek annelere, önerilere bunu ekleyebiliriz. İlk defa gidiyorsa yaptırmakta fayda var. Eğer çocuk bir sene önce grip olduysa ve sık üst solunum enfeksiyonu geçirdiyse yaptırmakta fayda var. Eğer çocuk evde bir büyük kardeş var, ondan geçiyorsa belki de büyük kardeşe yaptırmakta fayda var. Daha önce yaptırdı ve fayda gördüyse devam etmekte fayda var. Kimlere yaptırmıyorum? Yaptırdık, hiç işimize yaramadı. Çok kötü geldi, yaptırmayın. Hiç grip olmayız, yaptırmayın. Ama şimdi grip aşısı için Dünya Sağlık Örgütü o yıl salgın yapma ihtimali olan suçları seçiyor. Şimdi grip salgınları da biliyorsunuz özellikle çocuklar için çok ağır geçebiliyor. Ve o suçu yakalarsak, yani o sene gerçekten salgın yapan virüs o aşının içindeyse ciddi anlamda koruyuculuğu da var. Kesinlikle. Yani ben mesela Türkiye'de şeyde biraz sıkıntım var. Yani grip aşısına genel bir şeyimiz var. Mesafeli bakış açımız var. Ama gripte yani grip derken influenza virüsünde kullanılan bir ilaç var. Aslında çoğu insanın kullanmasına hiç gerek yok. Evet. Ama bizde ne oluyoruz? Bir diğer aşı yaptırması gerekenler de influenza olduğunda koşup da eczaneden o ilacı almaya çalışanlar mutlaka yaptırsınlar. Onu yaptırmıyoruz ama gidip ilaçları bitiriyoruz. Yani A değil de Z alıyoruz. İlla ki o bize daha fazla zarar veriyor ona göre. Onların da çoğu ve bir de direnç gelişirse yarın o ilacı da kaybedeceğiz. Evet. Ve biz gerçekten o ilacı gereksinim o gösteren hastaya o ilacı bulamıyoruz. Lütfen eğer etki etmiyor. Tabii bir de şey değil yani hastalığın İlacı başında değilsek, durumumuz öyle bir altta yatan bir hastalığımız yoksa, kötü gitmiyorsa, bu influenza pozitif bulunsa bile o ilacı almak için eczaneye koşup da ilaçları bitirmeyelim. Ya mesela çok ilginç bir şey var. Çok özür dilerim, sözünüzü kestim. Yapılan bir araştırmaya göre hani herkes günlük bir ara modaydı ya, aspirin alıyordu. Bunu aslında kalp rahatsızlığı veya o çok bilinen hani bir tane alayım da rahatlayayım denilen bir ilaç vardı. Onu kalp ya da damar rahatsızlığı geçirmemiş olan insanların almaması gerekiyormuş. Kesinlikle çok daha fazla zarar varmış. Neyse, bu gereksiz bilgiler sınıfından bir taneydi. Hocam vitamin konusuna gelelim mi çocuklarla ilgili? Bir şey sormam lazım vitamine girmeden Bizim önce. vaktimiz az ya, ben koştur gidiyorum hocamıza konuşurken. Şimdi astım veya alerjik bronşit olan çocuklarda influenza ciddi bir sıkıntı olduğu için grip aşısını öneriyorsunuz. Ama onda da yine deminki kriterler var. Mesela Tamam. geçen sene yaptırdık, hiç fayda görmedik diyorsa tamam, kalsın. Peki astım ve alerjik rinit olan çocukların yaşadığı evdeki ebeveynlere öneriyor musunuz grip aşısını? Yani şöyle eğer grip olmuyorlarsa açıkçası önermiyorum ben o kadar. Ama ben hiç olmam diyor ya da ben de çok oluyorum diyor. Bir de kaynak genellikle anne babadan çok. Okula gidiyorsa eğer okuldaki arkadaşlar oluyor çocuğu. Tabii. Ancak mesela bebek işte 1 yaşında 6 ya da 7 aylık 8 aylık baba da diyor ki ben çok grip oluyorum, o zaman onun olmasında fayda var. Anladım. Tamam, vitamine dön. Şimdi vitamine dönersek biz her şeyin doğalından yanayız. Evet. Ama bu vitamin işinde bizim yine yumuşak karnımız. Değil mi? Herkes bir vitamin vermek istiyor. İşte omega 3'ler havalarda uçuyor. Onu önermeyen doktor biraz moda dışı doktor oluyor. Yani çünkü hekim olarak da siz de bir bakarsınız, tam bir hekim hasta ilişkisi var ama bir de müşteri ilişkisine giriyor. Tutması için ne yapması lazım? Kimsenin söylemediği şeyler söyleyecek. Siz de bir dakika dur ya, size B vitaminlerinizi tamamlayalım. Sizin selenyumunuz sanki eksik gibi biraz deyince bu doktor çok iyi. Günlük gelişmeleri takip ediyor diye bakılıyor. Yani bir bilemediniz 2 yaş. 2 yaştan sonra normal önünde yiyeceği meyvesi sebzesi olan birinin ek vitamine ihtiyacı yok. D vitamini meselesi tam
normal düzeyini bile bilmiyoruz. Ama hani D vitamini eğer düşükse tabii ki takviye edilmesi Çünkü lazım. eksikliğinin özellikle çocuklarda çok tehlikeli olduğunu biliyoruz. Aynen öyle. Ama hani düzeyine bakmadan herkese D vitamini vermek yüksek Fazlası da oranda zararlı. A kesinlikle. vitamini gibi. Yani onlar çünkü A, D ve E ve K vitaminine biriken vitaminler olduğu için Toksin oluyor vücutta. aynen öyle. Dikkatli olmak lazım.